Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay ba sa ti Roma Kapitulo 13, versikulo 6 kan 7. Dayti pa'y tiga po nang agbayad kayo iti buwis. Dayti pa nang tungpal dagiti agtuturay iti pagrebenganda. Agtrabaho da para iti Dios. Bayadan nyo nga rod ti utang yu kadakwada. Itadyo ti buwis yu, rauman kan padayawan nyo ida amin. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, ken biag. Agasam nga iday tabayadan taabwis lakay. Nagdakkel. Kunak man no dinoktor da ita, di bay bayadan tamang ipagpag na iti buwista. Kasaritam to man. Sayang laeng ti maibay bayad ken kuana. Nagdakkel da ito abay bayadan ta dito restaurant. Un nga rod, imbag kumamot no dakkel ti sapul ditoy. Ay, anyamot ti gobyerno tayon aya. Sapay no saan ka makabayad adagos, agmulta ka. Ay, nagdakkel pa'y mat nga rod ti multa. Amok, adapay ti maaramidan dita, tapno bumasit ti babayadan. Iso ajak bayadan day ka. Manang Linda, adda akon. Nasaya at mat, agtugaw ka man tagsarita ta. Wan manang. Apay, kasano jay bay bayadan mi itibwis? Nagdakkel matan? Kas di nga mina talaga ti computation da, manang. Bay bayadan da ka, Mercedes. Kita umot Baybayadan dak amang ilakad iti papeles yu, manang. Ngam saan akaraman dita, ti panang doktor ko iti bayadan nyo. Ay, kat iraman mun Istrikto da ngamin itan, manang. No kasta, awan serbi nga rod jay bay bayad mi kan ka. Manang. No kasta mo't laang, siyak nga rodan ti mangipag na. Sayang laang timbayad mi kan ka. Awan mo't gayam serbim. Oh, anya, nakasaritam ni Manang Linda? Wan lakay. Ket, kasanungay di bayadan da iti buwis. Iso kanon ti mangipag na. Inikat na kon. Nasaya at mo't ket di dayta, lakay. Sabali nga minan ti ipapaaramid na kanya. Ha? Kayat na a doktor ti papeles da, tapno bumasit jay buwis abayadan da. Ay, madimat daytan bakit? Iso nga rod, lakay. Iso na sayat langan. No ikaten na kan. Ngamti agbaso ka. Napanamanan aya. Agkarapanaw ka. Imbes nga agbantay ka dito'y pwesto. Napanag iti simbaan. Kat, Kasapulan ka no amay patarimaan jay tawag kan jay CR. dumawat damanan iti love offering. Ay kat pagbibingayan Linda. Awan ti maited ta dita. Anya? Gaputa mo da nga da negosyo. Kumporme matan ti daw-dawatan da. Linda? Ayawan maited ko. Nagado ti babayadan. Naipamitin ko matun ka dagiti tattao. Arumbang laang matarimaan ti CR ken tawa ti basit asimbaan tayo, Marsay. Saan na kamin anak ka umay idi iti meeting, brother? Tada ngamin inasikasok. Maawata. Ang noan yaman dayta akat nakasagana ak atumulong. Si kala ko man ti makaamoy ti koleksyon Tangay si kamat ti accountant. Kayat nga tadagiti members, brother? Apay kit din asaan. Ay kat, agyaman ak nga rod no agtalag kayo kanyak. Mabasa tayo mat ngaminan dito unag no agtudaw. Iso arumbang mapatarimaan ng titawa ken ti CR. Nang runa kat adon ti umay makimismisa. Kasapulan tayo pa'y ti danom. Kasta ay ha. O, sige nga rod, brother. Inikanda ka manan iti responsibilidad ti tasimbaan, bakit? Ay, wan nga rod, lakay. Adun to manan ti mangag asao-sao. Diyak ko mga rod kayat, ngam kababain mat ka ni brother. Day tangarod kat.
Sa bagay, awan mo ti Aramida kadakas. Iso nga awan ti rumbeng apagdanagang. Mercedes, Ay, da kayo mo't gayam, Nana Pasing. Saan kayo anadlawan? nagtugawak ngamin ijay likod, tanaladawak iti misa. Kasta ka di? Itay pa'y abirbirukan ka. Apay ka di, Nana? Mangtedak iti kontribusyon ko para dito'y simbaan. Talaga ada kayo tim mo na Wan taamok akasapulan unay. Mabitla nga rod Nana. Taisurat ko iti listaan. Ay ngam, aganad ka. Ha? Apay, Nana? Amo matanday ta alinda. Ha? Apay ni Linda, Nana. Ado ngamin ang timang mangag ko nga ibagbagana. Kasta ka di? Wan, iso nga aganad ka. Damag ko kat si katiim mo na anak kaitid iti kontribusyon iti simbaan kakapasing. Wan, Apay, di mo pinanunod? tian niya. Gastusan laang ni Mercedes dit itid tayo a contribution kan kwa na. Anya? Nagadu tayo. Agasum nga dayta, no agitid tayo amin. Dakkel a kwarta. Saan mat siguro? Anya kat tasaanan. Ita a panawan, saan kan abasta-basta agtalag. Mailistamat amin? Apay ko mga agpanunot ka iti madi. Negosyante Amok no kasano amang loko dagiti dadduma. Anya? Kumusta ngay Mercedes? Nakasingir ka kaday? Adon dagiti nagitad ti kontribusyon da, brother. Ay, nasayat nga rod no kasta. May patarimaan tayaw dagiti nadadail dito simbaan. Wan nga rod, brother. Ang adalat ta ti saan na akayat ti agbayad. Asinaw. Ni Manang Linda, brother. Taapay ka now. Mabutang siguro amang ano mapukaw ti kontribusyon na. Ay, apo. Anyamat din ni Linda ay. Apay akas ti pampanunutan na. Sa bagay, di tayo matkat di mapabasol, brother. Amang ano, adamutan kapadasan na amadi. Kasta ka day. Wan nga rod. Iso baybay-an tayon. Amang ano agpanpanunot pa'y numangted wan no saan. Mercedes, Apay, Manang Linda, manon tinasingir mo. nakabayad da aminan, Manang. Sika ngay, Manang. Mangtad ka kadimatan ti kontribusyon mo? Ay pakpakawan! Ha? Di nakpilitan, tadyak kayat timangtad iti kontribusyon ko. Kasta ka di? Sa anak nga agmuuyong abastalatan agbaybayad dita. Adakan ka day tama nang. Awan mo timang pilpilit kan ka. Apay, papanawan dak dita simbaan, no sa anak amangtad iti contribution ko? Ha? O di pumanaw. Ay, saan, Manang Linda? Awan ti kastang ibagbagami. No di mo kaya timangtad, okay laeng. Talaga ajak mangtad. Papanam, Ijay simbaan. anya manan timapan mo aramidan dita. Mapan mi aramidan jay tawa ti simbaan. Saan ka mapan? Anya? Kat no nagado a customer. Adda ka mat Apay, kayat mo ti agpatagabo kadagita at tao. Anya? Imbag kumamat no bayadan da ka. Linda, pulos asaan ka anang nangted iti contribution mo. Anya kuma? Mababay na kiti kastangar aramidam. Anya? Mapanak lata, nga oray anya pa iti bagbagam. Talaga nabiit ang malpas ti trabaho. Nagkaykaysa tayo, Manong. Wan nga rod, Joey. May salangal daw. Naramid tayong titawa. Sumarunomat din jay CR. Wan, Manong. Kasla, napabarumanan dahil ito simbaan tayo. Nakarkaron to na pinturan tayo, Manong. Nalutom ka din dita pansit, amirinda, ang dagiti agkap trabaho, Mercedes. Wan na napasing.
Natimplak matan da ito'y juice. Sigurado ang maimasan da day tapansit. Ta kompleto ti Ricardo na, nana. Mercedes, ninsa matlinda day jay. Day jay oh, Ay, uwan nga rod, nana. payapayam man kit di. O, sige, nana. Ni iti malikod matan. Ay, sana bale, nana. Mapan kong tulat ta ikanan iti meriendana. Wan man, tapno awan maibagbagana. Manang Linda, umay kay kan iti meriendam. Idisum lang dita. Nagluto kami kanina na pasing iti merienda dagiti agtrab-trabaho dita simbaan. Amok, masapul pa'y aya nga ibagam. Ah, Malaalala, taited kunto da ito'y pansit iti katulong ko. ha? Jak pagan ano da ita? Nagmantika! Ay, oo na yan. Nabambanuga ka. Nagreklamo ka. Apay, asino nga min ayatin ang ibagakan kamapan katumulong dita simbaan? Awan mo tangdan mo? Agrik-reklamo ak ayamait. Tapno ammom Linda. Naidumduma tirik na. No makaaramid kay ti may sa abanag nga uray awan bayad na. Anya? Ti kayat mo ngamin, pasig ka pagkwartaan. Di mo pa'y ambumat ti tumulong iti padam a tao. Di ka man nagsao iti kasta? Pudnumot Di mo kayat ti mangi-share. Di mo pa'y kayat ti tumulong. Anya laing ti kayat mo, Linda. Ha? Pagduwa-duwaan pa'y ti padam a tao. Siga nga'y, sitswiti kam ti baybayadam abwes. May parbang ka di da itang aramid. Nalpas mat gaya man titawa kan si artisimbaan. Wen, kabsat Linda. Kat makita mo't siguro. Imadun ti umay makimismisa. Tasandan ang mabasa no agtudo. Kaya nadalos pa yun ti CR. Wala. Saan ang nasayang ti imbayad niyo? Ayun kayam. At dalistan di ta bulletin board. No kaya't mo akitaan ti nakolektar ken ti gastos. Ha? Idayaw ko unay ni Mercedes. Tauray no ado ti mangmangeg na sa usao. Apasig apam madakais. Intuloy na lata ti nagserbe para iti simbaan. Katin Karina, nga agserbe lata, nga uray anya pa'y apanangublag ti mangeg na. Kabsat. Uray nila kay mo, kabsat Linda. Nagagayet nga umay tumultulong. Uray no amok nga ado ti as-asikaswan na. Ket babaen kadag iti tattaw akas iti asawam ken ni Mercedes. Mamatiak. At dapay asumayaat ti simbaan tayaw. Kadagiti makuna nga agserserbi iti Dios, pagrebengan tayo ti mangted iti tulong pinansyal para iti simbaan tayo. Kan pagrebengan tayo mati tumulong para iti trabaho iti simbaan. Papagayam ditan tinagipusan ti may sapay apakasalitaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo